Ja życzę wszystkim udanej zabawy i przyjemnego popołudnia, a wszystkim babciom i dziadkom składam również najserdeczniejsze życzenia. Serduszko moje bije z radości, bo mam przywitać zebranych tu gości. Więc witam wszystkich miło i serdecznie, a kłaniam się pięknie i grzecznie. Wszystkim dziękujemy, którzy tu przybyli, będziemy się razem wesoło bawili. Lecz jeśli nam się coś niecoś pomyli, to niech was to nie śmieszy, moi goście mili. Bo to przecież gijają tu małe dzieciaki, to nie są studenci, tylko pierwszaki. Mamy dzień babci oraz dziadka. Jak wiecie, jest ich razem czworo, co można sprawdzić, gdy się zbiorą. Wciąż mówią wtedy o tych latach, gdy jeszcze dzieckiem był mój tata. Nasza mama też swych lalek do łóżka i śnie się oczy. Po drzewach łaziła tak, jak ty umiesz, bawiła się w klasę, a nie w gumę. W
skakała przez skakankę 100 razy 200-300, pływała tak jak ryba, bo woda w rzece wtedy była czysta. Jeździła na rowerze, co się nazywa damka, a w zimie szalała na sankach. Ale przede wszystkim, jak babcia była mała, to się bez przerwy śmiała. I jeszcze tak wam powiem, że miała buzię gładką i różową. Ja dziadziusia kocham szczerze, jego słowom zawsze wierzę. Mój dziadek ma swoje zdanie, budzi we mnie zaufanie. To naprawdę trzeba przyznać, dziadzia fajny jest mężczyzna. Kiedy dziadka zawita, związanką kwiatówka witam. Bądź stowy dziadko kochany i bądź zawsze razem z nami. Po domu chodzi babcia, w fartuchu w zielonych kapciach. Sprząta kwiatki, podlewa i nigdy się nie gniewa. Nawet gdy stuczy się szklanka, mówi, a to niespodzianka. Stukło się, bo było szklane, przynieś szczotkę i już zapomniane. Za to, że jesteś taka, kupię ci babciu lizaka. Kupię ciepły spacerek, pójdę z babcią na spacer. A że dzień to jest tyczłowy, spacer będzie dzień zimowy. Dzień przez całe miasto, w cukiernicy my ciasto. W parku utrwalam się o której pogram szczęśliwy. Choć pogoda jest paskudna, to wyprawa z babcią cudna. Bo w cukierni babcia miła, cały plecak zamówiła. Po powrocie to się zdarza, spadła kartka z kalendarza. Nie zdążyłam ubrać kapci, patrzę na ci święto babci. W kalendarzu kartka druga, jeden okiem do mnie mruga i znów napis alegratka, jutro będzie święto dziadka. Nie czekając ani chwili, mówię babci jak najmilej, będę śpiewać aż do rana, że babunia jest kochana. Potem jeszcze przed obiadkiem na spacerek pójdę z dziadkiem. Babuniu, dziadziuniu, w dniu naszego święta życzenia składają wszystkie wnuczęta. Zawsze wszystko najlepiej, życie z nim było bez was na świecie. Uczycie kochać, być dobrym, uczciwym, życzliwym, uczynnym, ciepłym i wrażliwym. Bardzo, a bardzo was za to kochamy i tę piosenkę teraz zaśpiewamy.
namiotem na klani, smaruję fotel maścią, bo ją w krzyżach łamie. I tak owe psoty ciągle wyliczone, ale tak naprawdę bardzo was kochamy. Okazji święta babci. Ja dziś wynuczę babci, jaka powinna być wnuczka, jaki powinien być wnuczek. Po pierwsze, proszę babci, już od dawna uważam, że nie tak wnuczek jest dobry, jak piękny uśmiech na twarzy. Uśmiech jest dobry na co dzień, a nie wyłącznie od święta, więc wnuczek ma się uśmiechać, a wnuczka ma być uśmiechnięta. Dziadku, pamiętam tylko, jak mnie mama nauczyła, chcę być strzelaczem dziecinie i bym zawsze stałam była. Za twoje dziadku, dobre ci zdrowie szczęście, w dniu twojego szczęścia, chcę, żeby się wynoczył mama. Dziś dla babci słońce mamy i całuski dla dziadusia. Dziś życzenia wnuczek składa i piosenki śpiewa wnusia. Thank you.